Не бұл ақылбек. Жомарт екеміз 15 минут отырамыз да, сосын сіздерге барамыз. Я жақсы сау болыңыз. Я могу вам? I can find here an apple pie. Do you understand me? Apple pie. No. Oh, guys, can you help me? Do you speak English? Can I help you? Oh, do you speak English? I can find here an apple pie. Can you tell him I want apple pie? Он хочет пирог. Какой именно пирог? What pie? Apple pie. Яблочный пирог есть у вас? Да, есть. Сколько? По 500. 500 тенге. О, окей. Қай жерден екен сұрап көрші? I would like to know, where are you from? Oh, I'm from Greece. Thank you, guys. Братан, красавчиксың ғой? Жақсы сөйледің. Қарын қатты ашып тұр бар ғой. Thank you guys, thank you very much. That's from you, from Greece. Білмейсің? Неге бөлім керек? Екеуміз көмектесіп қой. Қалай екеуміз көмектесіп? Мен аударып бердім, сен жай ғана жанында тұрмыз. Сен мен болмасаң оның қасына шалмашы болды. Сенің не қатысың бар? Менің білімімнің арқасында көмектестік қой. Мен қосымшаларға қатысып, осы тілді үйрендім. Ал сен болсаң үйге келіп, тамақ ішесің, ұйықтап қалғаннан басқа түк білмейсің. Ақсау сақ. Қалай бетік істемей? Жұмыс істеп жүрмін. Оқуымның ақшасын беремін. Ата-анама көмектесемін. Ал. Оқымысымақ. График. Сенің ақылы бөлімде оқитынға мен неге қатысым бар? 11 сыныпта не істеп жүрдің сабақ оқымай? Сенің түк қатысың жоқ. Әнімнің ауырып қалғанда да сенің түк қатысың жоқ. 11 сыныбында әнімнің еміне ақша табу үшін жұмыс істеген болатын. Ал сен оны түсінбейсің. Себебі атаның жанында сенде бәрі дұрыс, бәрі жақсы. Қайдан түсінесің сен оны нәрсе? Е, бауырым, мен қыз балыққа салынып кеттім. Біз сенің арқаңда ол шетелдікке көмектесе алдық. Мен олай аяғым керек жоқ. Біздің мүмкіндіктеріміз бір. Бола алмай екеуміздің арқамызда кетіп тұр. Ал бауырым. Рахмет. Қыз балыққа салынып кеткен үшін кешір. Мүмкін мен саған ағылшын тілін үйретемін. Қалекей, үйренсек үйренейік. Мынадан бастайық. Алма, Apple. iPhone секілді ма? Иә, iPhone. Пуша. Knife. Not bad.